كأمام رؤية ثبتت ولا يرى آثار بول منه بعلن لم ينم والعين قد نعست ولا يرى ظله في الشمس ذو فطن كتفاه قد علتا قوما إذا جلسوا عند الولادة سفيادا بمختتني فاهبدها تكون آمنا من شر نار وسراق ومن محن صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الفاتحة إلى حضرة رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والصحابة أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومعلمين في الدين ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات سنر شيخنا ورب أرواحنا يا هدي يا الدين بن يا هدي الخير ولرب شيخنا ورب أرواحنا الحبيب علي بن الحبيب عبد الرحمن السقام وإلى الشيخ الأحبب العلامة الحبيب علوي بن أحمد بن الحسن بن عبد الله بن علوي الحدث وعلوي وأصولهم وفروعهم أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وكرماتهم وإمدادهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة على هذه النية وعلى كل نية صالحة جالبة لكل خير دافعة لكل شر وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد
محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Syekhul Imamul Muallif rahimahullah wa adaman naf'a bihi wa barakati ulumihi wa bikum fid dharain amin. Qala radhiyallahu ta'ala ankum. Mari para jamaah sekalian, kita lanjutkan pengajian kita masih tentang pensyarahan daripada Ratibul Haddad. Yang pertama sudah dibahas kemarin surah Al-Fatihah. Yang kedua sekarang adalah ayat kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, hingga selesai. Bagaimana keutamaannya? Maka pengarang rahimahullah Al-Habib Alwi Al-Haddad rahimahullah, beliau mengatakan, wa amma fadlu ayatil kursiyil mu'azzamati, adapun keutamaan daripada ayat kursi, fa minad durril manturi, maka dari kitab ad-durril mantur, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innaha a'zamu ayatin fil qur'ani kitabillah. Ayat kursi merupakan ayat yang paling agung, ayat yang paling besar, ayat yang paling mulia dalam Al-Quran, kitabullah. Di ayat kursi, ayat yang paling agung di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian yang kedua, pengarang rahimahullah, dia mengatakan, wa warada, datang sebuah hadis dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, iqra ayatal kursi, bacalah olehmu akan ayat kursi, fa innaha tahfaduka wa dhurriyyataka wa tahfadu daraka hatta duwairatil lati haula darika. Maka sungguhnya ayat kursi menjaga diri engkau dan menjaga anak-anak keturunan engkau. Bahkan ayat kursi yang dibaca, kata Rasulullah SAW, menjaga rumahmu. Jadi menjaga diri kita, menjaga istri kita, menjaga anak kita, menjaga zuriyah kita, menjaga rumah kita. Bahkan bukan hanya rumah kita saja, Rasulullah SAW beliau bersabda, hatta duwairatil lati haula darika, juga Allah jaga dengan sebab bacaan kursi rumah-rumah yang ada di sekeliling rumah engkau. Jadi subhanallah, kebahagiaan itu, keberkahan, rahmat Allah, penjagaan Allah bagi tetangga-tetangga yang memang sahibul baitnya itu, tuan rumahnya itu membaca ayatul kursi. Rumah orang yang membaca Allah jaga, bahkan tetangga-tetangganya juga Allah jaga. Kita untung, alhamdulillah, bersyukur di kampung kita, di Bukit Duri, di RW 5 ini dibacakan Ratibul Haddad. Ada di antaranya adalah ayatul kursi. Allah jaga diri kita, Allah jaga anak kita, istri kita, zuriyah kita, Allah jaga rumah kita, bahkan rumah-rumah tetangga kita, sesuai dengan sabdanya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, "Wa innaha tujiru minal jinni qira'atuha sabahan wa masaan." Sesungguhnya ayat kursi dibacakan akan menjaga orang yang membacanya, menjauhkan orang membacanya dari apa? Dari godaan jin, sabahan wa masaan, pagi dan petang. Orang yang istiqamah, yang mulazamah, yang mendawamkan membaca ayat kursi, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah jaga, Allah hindarkan, tidak akan digoda oleh bangsa jin pagi dan sore. Bahkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, kita disunnahkan untuk membaca ayat kursi sebelum kita tidur. Baca Bismillahirrahmanirrahim 21 kali, kemudian baca Al-Ikhlas 3 kali, Al-Falaq sekali, An-Nas sekali. Membaca juga di antaranya adalah ayatul kursi yang merupakan sunnah daripada sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata baginda Rasulullah, wa qira'atuha idza awaita ila firashika lan yazala 'alaika minallahi hafizun wa la yaqrabuka syaitanun hatta tusbiha. Engkau membaca ayat kursi ketika engkau ingin tidur, maka senantiasa terus menerus ada malaikat yang menjaga engkau, yang Allah tugaskan, dan setan tidak akan mendekati engkau sampai kapan? Hatta tusbiha, sampai pagi hari. Ini merupakan sunnah daripada sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bahkan para jamaah sekalian, pengarang rahimahullah beliau mengatakan, wa warada aydan, datang juga sebuah hadis dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qira'atu ayatil kursi ta'dilu rubu'al Qur'an. Membaca ayat kursi itu pahalanya sama dengan membaca 1/4 Al-Qur'an. Membaca ayat kursi sekali itu pahalanya, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sama dengan 1/4 Quran yang kita baca. Jadi alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah, kita mulazamah, istiqamah, mendawamkan membaca ayat kursi sesuai dengan anjuran dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian para jamaah sekalian, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam beliau bersabda, wa rawan Nasa'i wa Ibnu Majah wa ghairuhu, riwayatkan al-Imam An-Nasa'i, al-Imam Ibnu Hibban dan yang lain-lainnya, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, man qara'a ayatal kursi dubura kulli salatin maktubatin lam yamna'hu min dukhulil jannah illal maut. Orang yang baca ayat kursi selepas dia mengerjakan salat yang fardu, makanya kita ada kesunnahan salat subuh, salat zuhur, asar, maghrib, setelahnya lupa untuk membaca ayatul kursi, disunnahkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa demikian? Ada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang yang selalu membaca ayat kursi selepas salat yang fardu, fa idza mata dakhala al-jannah, kalau meninggal dunia dipastikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang ini akan masuk dalam syurga-Nya Allah Subhanahu wa taala. Makanya jangan tinggalkan membaca kursi setelah kita mengerjakan salat yang fardu, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, sesuai dengan anjurannya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian para jamaah sekalian, salah seorang sahabat Nabi, Sayyidina Imam Abu Hurairah radhiyallahu anhu, yang merupakan sahabat yang paling banyak menghafal hadis dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Beliau ini di antara sahabat Nabi yang mulazamah, yang istiqamah menghadiri majlisnya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemiskinan tak menjadi alasannya untuk datang hadir di majlisnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mana buktinya beliau ini sangat miskin?
Al-Imam Al-Hafiz Al-Dhahabi rahimahullah, dia mengatakan dalam kitab beliau Syiar Alamin Nubala bahwasanya Sayyidina Imam Abu Hurairah radhiyallahu an makan dan minumnya saja mengandalkan pemberian dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Para jamaah sekalian, maka Sayyidina Imam Abu Hurairah radhiyallahu an dia mengatakan, wakkalani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bihifzi zakati Ramadan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mewakilkan aku, menugaskan aku untuk menjaga zakat Ramadan. Orang yang menjaga zakat Ramadan pilih yang amanah, orang-orang yang memang terpercaya, agamanya baik, dunianya baik. Jangan sampai nanti zakat diambil, zakat mal dikentit, zakat fitrah diambil. Ini haram, tidak diperbolehkan dalam hukum agama kita. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau menugaskan Sayyidina Imam Abu Hurairah radhiyallahu an untuk menjaga zakat Ramadan. Fa'atani atin, pada waktu Sayyidina Imam Abu Hurairah radhiyallahu an menjaga zakat fitrah, menjaga zakat mal, datang seseorang kepada beliau. Faja'ala yahdu minat ta'ami, maka ini orang mengambil makanan yang merupakan zakat. Ini udah banyak ya, udah kejadian di zaman siapa ini? Zamannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada orang yang mengambil zakat, udah ada sekarang juga ada. Terulang kembali sejarah. Keahlian sudah ada di zamannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadtuhu, aku pegang itu orang yang mengambil zakat fitrah dan zakat mal. Faqultu, maka Sayyidina Imam Abu Hurairah radhiyallahu anhu dia mengatakan, la arfa'annaka ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, aku akan laporkan engkau kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya kita kalau kita bikin panitia zakat, pilih orang-orang yang amanah, yang takut bukan kepada panitia tetapi takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini sudah kejadian zamannya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada orang yang menyolong, mengambil, maling zakat. Kemudian kata Al-Imam Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia mengatakan, la arfa'annaka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku akan laporkan engkau kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, maka ini orang mengatakan, inni muhtajun wa alayya iyalun wa bi hajatun syadidatun, saya butuh kepada zakat ini, saya butuh kepada duit zakat mal ini, saya punya keluarga, saya sangat butuh kepada ini uang zakat, kepada zakat fitrah ini. Maka Imam Abu Hurairah radhiyallahu anhu dia mengatakan, fa khallaitu anhu fa asbahtu, maka aku lepaskan dia. Kemudian di waktu pagi aku menghadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala li an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, maka langsung Nabi Muhammad mengatakan, ya Aba Hurairah, ma fa'ala asiruka al-barihah. Nabi tahu, Nabi sudah Allah berikan tahu, wahai Abu Hurairah, bagaimana keadaan orang yang kau tahan semalam, yang mengambil zakat fitrah, yang mengambil zakat mal. Faqultu, ya Rasulullah, syaka hajatan syadidatan wa iyalan farahimtuhu wa khallaitu sabilahu. Wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang tersebut mengeluh ada kebutuhan yang mendesak, dia punya keluarga, maka aku kasih sayang kepadanya, aku kesian kepadanya, maka aku lepaskan dia wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Qala, amma innahu qad kadzdzabaka wa sayaudu. Ketahuilah wahai sahabatku Abu Hurairah, itu orang berdusta kepada engkau, pasti nanti malam dia akan balik kembali. Fa'araftu annahu sayaudu liqaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka aku tahu orang tersebut pasti akan kembali sesuai dengan ucapannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian para jemaah sekalian, farasatuhu,
Malam yang berikutnya benarlah Al-Imam Abu Hurairah radhiyallahu anhu beliau melihat lagi, beliau meninjau lagi, beliau langsung matai-matai lagi apakah benar orang ini akan datang sesuai dengan ucapan Nabi Muhammad SAW. Faja'ala yahdu minat ta'ami, memang dia datang, dia mengambil lagi zakat fitrah, mengambil lagi zakat mal. Jadi asyik memang ngambil zakat fitrah, zakat mal memang asik. Jadi sudah kejadian, maling-maling zakat sudah kejadian di zaman siapa ini? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan di tempat kita nggak ada, mudah-mudahan ya, kan satu kali ya. Ini kejadian di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kemudian dipegang lagi, ditangkap lagi oleh Al-Imam Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Faqultu la arfa'annaka ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Aku akan laporkan engkau kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya antum kalau pengen bikin panitia zakat yang ngaji, yang ngerti ilmu syariat, yang takut pada Nabi Muhammad, yang takut pada Allah Subhanahu wa taala, yang mengikuti ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga tidak lagi ada maling-maling zakat di tempat kita. Kemudian para jamaah sekalian, Al-Imam Abu Hurairah radhiyallahu anhu dia mengatakan, la arfa'annaka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saya akan laporkan engkau kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala da'ni fa inni muhtajun wa alayya iyalun wa inni la a'udu farahimtuhu fa khallaitu sabilahu. Maka dia bilang, lepaskan aku butuh kepada duit zakat ini, aku butuh kepada zakat fitrah ini, aku punya keluarga, besok aku tidak akan kembali lagi. Aku kasihan kata Sayyidina Imam Abu Hurairah radhiyallahu anhu, aku lepaskan orang tersebut. Fa asbahtu, maka aku masuk di waktu pagi hari. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li, maka langsung Nabi Muhammad mengatakan di waktu pagi hari kepada aku, ya Aba Hurairah, ma fa'ala asirukal barihah. Wahai Abu Hurairah, apa yang dikerjakan oleh tahanan engkau semalam? Nabi tahu ini orang datang lagi untuk yang kedua kalinya. Faqultu ya Rasulullah, syaka hajatan wa iyalan farahimtuhu fa khallaitu sabilahu. Ya Rasulullah, ini orang mengeluh, dia punya kebutuhan yang mendesak, dia punya keluarga, aku kasihan kepadanya, aku lepaskan dia. Apa kata Nabi Muhammad SAW? Faqala ama innahu qad kadabaka wa sayaudu, pasti dia telah mendustakan engkau dan pasti akan kembali lagi kepada engkau. Benarlah para jamaah sekalian, malam yang ketiga orang ini kembali lagi mengambil zakat fitrah, zakat mal yang ada pada Sayyidina Imam Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Ditangkap lagi sama seperti yang kedua kalinya. Dia bilang, saya punya keluarga, saya punya kebutuhan mendesak. Faqultu, maka Al-Imam Abu Hurairah radhiyallahu anhu dia mengatakan, la arfa'annaka ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, aku akan laporkan kau kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang anehnya para jamaah sekalian, maka orang ini mengatakan, da'ni, lepaskan aku, biarkan aku. Fa inni u'allimuka kalimatin yanfa'uka Allahu biha. Aku akan ajarkan kepada engkau beberapa kalimat yang Allah akan berikan manfaat dengan kalimat tersebut. Ini maling tapi apa? Pintar tapi ini maling ini. Ini maling, dia tahu agama. Qultu ma hiya? Maka kata Sayyidina Imam Abu Hurairah radhiyallahu anhu, kalimat apa itu yang Allah akan berikan manfaat kalau kita membacanya? Qala, maka ini maling mengatakan, idza awaita ila firashika faqra ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum hatta takhtimal ayah. Kalau engkau ingin tidur, maka bacalah ayat kursi, sungguhnya Allah akan menjaga engkau sampai kapan? Wala yaqrabuka syaitan hatta tusbiha,
Allah menjaga engkau sampai di waktu pagi hari setan tidak akan mendekati engkau. Fa khallaitu sabila, aku lepaskan orang tersebut. Maka para jamaah sekalian, Rasulullah SAW di waktu pagi harinya bertemu dengan Sayyidina Imam Abu Hurairah radhiyallahu anhu sambil mengatakan, "Ma fa'ala asirukal barihah?" Wahai Abu Hurairah, apa yang dikerjakan oleh tahanan kau semalam? Maka kata beliau, "Ya Rasulullah, za'ama annahu yu'allimuni kalimatin yanfa'uni Allahu biha fa khallaitu sabila." Rasulullah, dia telah mengajarkan aku beberapa kalimat yang Allah akan berikan manfaat apabila kita membacanya, maka aku lepaskan dia. Kata Nabi Muhammad SAW, kalimat apa itu? Maka ini orang mengatakan, "Ya Rasulullah, apabila engkau ingin tidur, faqra ayatul kursi min awwaliha hatta takhtima al-ayah Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum." Apabila kau ingin tidur, baca ayat kursi, dan orang itu mengatakan, "Lan yazala 'alaika minallahi hafidun hatta tusbiha wa la yaqrabuka syaitan." Senantiasa Allah akan menjaga engkau sampai pagi hari dan setan tidak akan mendekati engkau. Kata Rasulullah SAW, apa kata Rasulullah SAW? "Amma innahu qad sadaqaka wa huwa kadubun ta'lamu man tukhatim mundu thalathin." Ya, dia benar ucapannya, tapi dia pendusta. Apakah engkau tahu siapa orang yang 3 kali nyolong, ngambil, maling zakat yang kau jaga? Dan siapa orang itu yang telah mengajak kau bicara selama 3 malam? Wahai Abu Hurairah, qultu la, tidak tahu wahai Rasulullah SAW. Qala, Nabi langsung menjawab, dzaka syaitan, itu setan yang datang kepada engkau. Jadi maling zakat setan dia tuh. Demikian sesuai dengan ucapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada kesunahan kita sebelum tidur untuk membaca apa? Ayat kursi sesuai dengan anjuran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alaika anta kama athaita 'ala nafsika. Falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Hayyu ya Qayyum ya Badi'as samawati wal ard. Allahumma hadina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asab. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar ya dzal jalali wal ikram ya arhamar rahimin. Rabbi ighfirli warhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbi ighfirli wa liwalidayya
warhamhuma kama rabbayani saghira. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Baca bersama-sama. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.